siin on käkikeerajate nädala ringvaade. Uudiste saade, mida valmistavad mitte vähem pakkujad, aga onupojad, nagu teisedki riigihanked. Sel nädalal võimu eliit jäi ilma Eesti Panga kontrollist. Ärma Toomas hakkab vastu katsetele inimesi ähvardada ja mõnitada. Ja Tallinnas loendatakse kodutuid. Hakkame pihta. Eesti käkikeerajate liit teatab kurbusega, et meie tubli võimueliit pole veel suutnud Eesti Panga nõukogusse küllalt palju lojaalseid liikmeid sokutada, et tagada meile panga kontroll. Võimueliidi esindaja, eeskujulik Eesti käkikeeraja Jürgen Ligi sai ainult 2 häält panga presidendi valimiste käigus ja langes välja juba esimeses voorus. Lõpuvoorus langes välja ka meie oma poiss Andres Sutt, kes sai ainult 3 häält. 5 häälega tuli võitjaks Ardo Hansson. Kuna Hansson on rahvusvaheliselt tunnustatud panganduse ekspert ja pealegi tuntud läbinisti ausa mehena, võib karta, et meil pole võimalik teda kontrollida. Endistel pangapresidentidel oli õnneks kapis küllalt palju luukeresid. Neid endiseid oli meil kondiklõbinale vihjates lihtne mõjutada. Hansson teeb kahtlemata palju raskemaks võimueliidi rahalised tehingud, mis on meile senini seisukohase elujärje ja muretu tuleviku kindlustanud. Võib isegi karta, et ta hakkab uurima kunagise VEB-fondi tehinguid, mis aitasid õigetel inimestel meie majanduse ja võimueliidi luua. Teatavasti algatas fondi kunagine panga president Siim Kallas, et hüvitada Nõukogude Liidu panka jäänud eestlaste raha. Õigetele inimestele hüvitaski. Kallas aga oskas asja nii osavalt ajada, et mitte õigetele pole raha senini välja makstud. Käkikeerajate verivaenlane ajakirjanik Toomas Kümmel kirjutas sellest kahjuks pikalt ja laialt oma raamatus Isamaa rüüstajad. Pole siiski vaja karta, et Hansson hakkab Siim Kallase 10 miljoni dollari tehingut uurima, sest kohtunike me suudame kindlasti kontrollida. Siimu selle osava tehingu eest kohtus süüdi ei mõistetud. Natuke on veel lootust, et mõned endised KGB agendid, kes on nüüd kapo agendid, meid Hanssonist päästavad. Enne kui panga nõukogu saab ta Ärma Toomasele panga presidendiks määramiseks esitada, peab ta 3 kuud kestva kapo julgoleku kontrolli läbima. Kui ei saagi, ei maksa meelt heita. Hanssoni võit on küll tagasilöök, aga see on ainult ajutine. Varem või hiljem täidame panga nõukogu meile lojaalsete liikmetega. Võite kindlad olla. Koos õnnest joovastunud Eesti rahvaga jagasid Ärma Toomase ametivande andmise päeva rõõmu veelgi enam kõik ta 62 hooldajat. Meie riigi õitsenguks kõige tähtsamad tegelased ongi need välja valitud, kellele on osaks saanud õnn rahva poolt palavalt armastatud Ärma Toomas ja Ärma turismitalu omaniku Evelini teenida. Pealegi olid nad ameti vande andmise päeval rõõmsad teadmises, et nemad ei pea näruse palga ja hüvitiste eest rasket tööd rabama nagu Ärma Toomas ja Evelin. Pigem saavad nad maksumaksjate kulul veel 5 aastat lahedat elu nautida. Eesotsas Ärma Toomase ihunõuniku, endise teenelise kommunistliku partei propagandatöölise Sildamiga, said meeli ülendavad töörõõmu nautida kõik pingviinide palli korraldajad, puhkuseraha nõudjad ja salastajad, kõnekirjutajad ning hääldamisõpetajad, kui nad härdusega Ärma Toomase ametivande kõnet kuulasid. Ta luges ilma suuremate vigadeta ette oma peaülesande, mis olevat Eesti rahvale rahvaprobleemide sõnastamine.
kuigi see oli Ärma Toomasele sel tähtsal päeval üle liia kurnav, suutis ta siiski ennast salgava kohuse truudusega ette lugeda paljude probleemide sõnastuse. Probleemide sõnastamine on eriti tähtis Ärma Toomast palavalt armastavale lihtrahvale, kes nii kui nii probleemide lahendamise vajadusest aru ei saa. Kõne haripunktiks kujunes aga Ärma Toomase lubadus vastu hakata ähvardamiste ja mõnitamiste katsetele. See lubadus tuli ilmselt otse elu raskustest karastatud mehe südamest, kes seega näitas, et kui vaja on, on ta ka ülijulge ja teovõimeline. Nagu teame, on kogu meie rahva rõhuv enamus kõik need head inimesed, kes Ärma Toomast ja Eveleni palavalt armastavad ja kõrgelt austavad, äärmiselt tagasi hoidlikud. Nad ei avalda kunagi oma arvamust veebisaitidel ja ajalehtede kommentaariumites. Kahjuks teevad seda aga need vähesed, õelad ja tigedad inimesed, kel midagi targemat pole teha, kui Ärma Toomase ja Evelini kohta õelaid ja tigedaid kommentaare avaldada. Nendele lubaski Ärma Toomas lõpuks ometi vastu hakata. Aitab juba! Ärma Toomas jättis esialgu saladuseks, kuidas ta oma mõnitajatele vastu hakkab. Eesti käkikeerijate liit jääb lootma, et ta järgib meie vapra pehme ja karvase kaitseministri, Iisraeli relvatehingu kangelase Mart Laari eeskuju ja garanteerib kõikide oma mõnitajatele maha laskmise. Kuigi Eestis ei ole esimese Laari valitsuse ja Lennart Nikolaevi poolt Eestisse põlistatud venelased ja nende järglased veel enamus rahva staatust saavutanud, on see neil õnnestunud Kalevite kantsis, nende kaasmaalase ja suure juhi Edgar Burežin Savisaare juhtimisel. Venelaste arv on Tallinnas nii jõudsalt kasvanud, et pealinn hakkab üha enam sarnanema tüüpilise dünaamilise vene linnaga. Palju värvikat prügi tänavatel pakub naudingut abstraktsete kunstitööde armastajatele ja löögivalmis vene noorte gruppid pakuvad närvi kõditavaid elamusi seiklusjanulistele. Statistika ameti andmetel on Tallinnas mitu tuhat kooliealist last, kes koolis ei käi. Ja kõikidele Kalevite kantsi külastajatele on selge, et linnas leidub suurel arvul toredaid huvitava välimusega inimesi, kel puuduvad peavari, puudub elukoht või kes elavad ebakindlas ehk nõuetele mitte vastavas elukohas. Nad vastavad seega Euroopa Organisatsioonide Föderatsiooni kodutute inimeste klassifikatsioonile. Euroopa Liidu regioonide komitee on deklareerinud, et kodutus on vaesuse ja sotsiaalsuse tõrjuse äärmuslik vorm ja vastuvõtnud kodutuse kaotamise strateegia, mis näeb ette tänava kodutuste kaotamist aastaks 2015. Tublid Tallinna linna ametnikud üritavad tavaliselt tegelda selliste tähtsate asjadega, mille lahendamiseks laekuvad linna arendajatelt kõige suuremad hüvitised. Kuna aga Euroopa Liidust laekuvad samuti huvitavaid projektide jaoks toetussummad, on Tallinna sotsiaaltöökeskuse töötajad alustanud linnas kodutute inimeste loendamist. Otsustati selleks koostada kodutute küsitlusankeet ja alustada kodutute isikute analüüsi. Kogu projekti teeb kahjuks äärmiselt keeruliselt üksteisele vastu käivad eesmärgid. Näiteks ei ole veel selginud, kas Euroopa Liidu toetust makstakse vastavalt küsitletud kodututele arvule, vastavalt ajale, kui kaua suudetakse projekti elus hoida või koguni vastavalt sellele, kui kiiresti kodutute arve vähendatakse. Kodutute arvu vähendamist oleks Eestis kerge dokumenteerida esimese loetluse läbiviimist sügise algul ja teise läbiviimist kevadel, eriti kui talv on olnud külm. Külmad talved vähendavad Eestis traditsiooniliselt tunduvalt kodutute arvu. Projekt võib oluliselt muuta kogu Tallinna tänava pildi, võib
juhtuda, et Kalevite kantsi külastajad ei näe tulevikus linnas niisama logelevaid või rahamanguvaid linnaelanike, vaid hoopis inimesi, kes on tänava nurkadel ametis ankeetide täitmisega või kes suhtlevad pingselt sotsiaaltöötajatega. Tähtis on igal juhul näidata, et Eesti on Euroopa riikide esirinnas. Kuigi ei ole veel selginud, kas on hea olla esirinnas suure või väikese kodutute arvuga. Eesti käkikeerijate liit on veendunud, et üks kõik, millised peaksid kodutute loetluse lõplikud eesmärgid olema, meie tubli linnavalitsus ja riigistatistika amet suudavad õigeks ajaks avaldada arvud, mis näitavad, et ka kodututega, nagu palju muuga, on Eesti esirinnas. Aastaks 2015 väärivad linnaametnikud kindlasti kõrgendatud tulemustasusid, sest nad on täitnud Euroopa Liidu strateegia normi ja kaotanud tänava kodutuse Tallinnas. Lõpetame selle nädala ringvaate lühikese videoklipiga, mis eksponeerib käkikeerajate Mardi, Kadri ja Halloweenipäeva hirmu äratavaid õudusmaske. Kõik need on saadaval Eesti käkikeerijate liidu saidil. Siin näete mahedamaid imitatsiooni sellistest hirmutajatest nagu Keit Pentus, Rein Lang, Siim Kallas ja isegi ärmaturismitalu omanik Evelyn, kui nad teie rõõmuks veelgi õudsemate õudustega Halloweeni tantsi tantsivad. Hirmu äratavad käkikeerajate õuduslood ja maskid on alati valmis teie närve kõditama ja teie meelt lahutama. It's Halloween and with that some more we got rappers and ghouls and freaks to go. We go. What up, ladies? You can call me Dracula. I'll take you to the crib and make you into a snackula. Sophisticated, warhead and undead. A Transylvania player in the finest of threads. Big old thief, we don't speak. I be batting 500 every day of the week. Yo, why you biting necks? I'll be choking them up. I got some platform boots and I'm sweating my stuff. It ain't easy being green, that's my motto. I'm a 10-foot tall walking avocado. Staples in my head and bolts in my neck. I terrorize town folk just to keep them in check. Double, double, tall and trouble. My boom got zoom and my cauldron bubbles. Black dress, black shoes, black hat, black cat, I'm all wet. And my brewers with a party at incantations, levitation. I'll be scaring little children all across the nation. Yo, straight out of Egypt, fresh on the scene. I'm falling out of control cause I was buried in bling. Cursing archaeologists just cause I wanna. My rap's unfair from here to Botswana. They call me mummy, but I beat a daddy Mac. If my arms outstretched, so I'm on the attack. This Halloween, we'll be on the creek. We're gonna put a little shriek in your trick or treat. We go.